Herkese merhaba. Bu videoda gördüğünüz bu minnoş erkek bebeğin yapılışını size anlatacağım. Kıyafetlerini ve saçlarını değiştirerek kız ve erkek modelini oluşturdum. Daha önce kanalımda kız bebeği paylaşmıştım arkadaşlar. Bu bebeğin yapılışını kanalımda bulabilirsiniz. Köşede kartları ekleyeceğim. Bu bebeğimin gövdesiyle tamamen erkek bebeğin gövdesi birebir aynı. Gövdeleri aynı. Bu üç bebeğin de gövdesi, kafası hepsi aynı. Sadece saçları farklı yaparak erkek bebeği oluşturdum. Dediğim gibi kanalımda bu bebeğin yapılışının birinci bölümünde buraya ekliyorum arkadaşlar, oynatma listesi halinde bu bebeğin yapılışını. Birinci bölümde gövdesini yapacaksınız. Daha sonra kıyafetlerini bu şekilde spor kıyafet olarak dizayn ettim ve erkek kız olarak yine iki model oluşturdum. Erkek modelimizin saçları kısa, böyle şapkası var. Ayrıca bu spor kıyafeti, eşofmanı, tişörtü, arkadan çıt çıtlı, kız bebek için de uyarladım. Üst kısmını askılı yaptım. Dediğim gibi gövdeleri aynı. Saç yapılışı bu bebeğin ikinci bölümünde bu kız bebeğin saç yapılışı da var arkadaşlar. Köşede kartlara bütün videoları ekliyorum. Oradan gövdesini yapacaksınız. Daha sonra kıyafetlerini yaparak saçlarını da böyle kısa şekilde yaptım. Erkek bebeğe dönüştürdüm. Şimdi kıyafetlerini yaparak bu videoya başlayacağım. Sizden kanalıma abone olmanızı istiyorum. Ayrıca yorumlarınızla da destek olursanız sevinirim. Hemen başlayalım. Kullandığım ipler Alize Cotton Gold. Pembe öreceğim şimdi bu pantolondan, eşofmandan. Pembenin kod numarası 149. Bu krem renginin 62 kod numarası. Bu rengimde 499. Şimdi bununla ördüm. Şimdi pembe ile kız bebeğim için öreceğim. O yüzden pembe renk örmek istiyorum bu eşofmanı. Bebeğin gövdesi kız bebeğimle tamamen aynı. Bakın hiçbir farkı yok. Saçlarını farklı yapacağım. Pantolon ve kazak yapacağım. Tişört yapacağım. Böyle erkek bebek olacak. Saçları da kısa olacak. Yani gövdesi kız bebekle aynı. Kanalımın ana sayfasına girdiğiniz zaman bu bebeğimin gövdesinin yapılışı birinci bölümde, bu bebeğin yapılışının birinci bölümünde gövdesini anlattım. Oradan gövdesini yapabilirsiniz. Ben bir tane daha yaptım. Bunu erkek bebek yapacağım. Şimdi eşofman öreceğiz. Ben kız bebek için de yapacağım aynı kombinden. Üstü biraz farklı olacak. Onun için pembe renk yapacağım eşofmanı. Erkek bebeğim için bu rengi yaptım. Şimdi pembe renkle başlayacağım. Tığım 2 milim. Bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Böyle yan yan öreceğiz ve tamamlayacağız. Şimdi zincir çekerek başlıyorum. Önce düğümlüyorum. 26 tane çok sıkı olmayan bu şekilde 26 tane zincirimi çekip geleceğim. 26 tane zinciri çektim. Şimdi ikinci zincire batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Yanından devam ediyorum. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü,
ve dördüncü. 4 tane ilmek kaydırma yaptım. Şimdi sık iğne ile devam edeceğim. 17 tane sık iğne yapacağım. 1, 16, 17. 17 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi burada 4 tane sık iğne kaldı yine. Yine ilmek kaydırma yapıyorum. 2, 3, son zincirim 4. Şimdi bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Sık iğnelerimizi hep arka lobdan yapacağız. Yani ikisine birden batmayacağız. Bakın şimdi burada ilmek kaydırma yapacağım yine 4 tane. Yine arka taraftan. Arkadaki lobuna batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. 4 tane ilmek kaydırma yapacağım. Arka kanadına batıyorum. Bakın alttaki ilmek kaydırmaların arka kanadına batıyorum. 2, 3, 4. 4 tane ilmek kaydırma yaptım. Yine arka loblarından batmaya devam ediyorum. Sık iğne yapacağım. Yine 17 tane sık iğneyi arka kanatlarından örerek tamamlayacağım. 17 tane sık iğne öreceğim. Bakın hep arkasına batıyoruz. Normalde sık iğnelerimizi şuraya batmamız gerekiyor. Fakat arkadaki kanadına batarak örmüş oluyoruz. Bu modelde bu şekilde yapacağız. Arka kanatlarına batacağız. Önde böyle çizgi halinde bir halkası kalacak sık iğnelerin. 17 tane sık iğneyi örüyorum. ...17 tane sık iğne yaptım. Şimdi yine burada ilmek kaydırma yaptığım yerlere geldim. 4 tane ilmek kaydırma yapacağım. Arka lobuna batacağım. 1, 2, 3, 4. Burada lastik görünümü yapıyoruz. Burada lastik olacak. 4 tane sık iğneyi lastik olarak bıraktım. 4 ilmek kaydırmayı. Şimdi geri döndüm. Aynı şekilde öreceğim. Döne döne, yani sıranın başında geri dönüp 4 tane ilmek kaydırma yapacağım. 2, 3, 4. 4 ilmek kaydırma, arkasından sık iğne yapmaya başlıyorum. 17 tane sık iğne yapacağım. On altı, 17. 17 sık iğne. Burada 4 tane, bakın 1, 2, 3, 4 tane ilmek kaydırma var. 1, 2, 3, sondakine biraz zor batılıyor. 4. Bir tane zincir çektim. Bu şekilde devam edeceğiz. Hiçbir değişiklik yapmadan aynı sayılarla böyle öreceğim. 3 sıra oldu bakın. 1, 1, 2, 3 sıra yaptım. 14 sıra daha yapacağım. Toplam bu sayımız 17 sıra olacak. 17 sıra aynı şekilde örmüş olacağım. 3 sıra ördüm bakın. 1, 2, 3. Şimdi 14 sıra daha dümdüz aynı şekilde yapıp paçanın birini tamamlayacağım. 14 sıra daha yapıp geliyorum.
Toplam 17 sıra ördüm. Bakın şu tersinden sayıyorum. Yani arka kısmından burada ikişer ikişer saymak daha kolay. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bir de son sıra 17. Buradan da sayabiliriz. Buradan şöyle saymam gerekiyor. Bunu bırakırım. Burada bir sırayı. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bir de bu 17. Şu başlangıç ipinin olduğu yerde 17. sıra bitiyor. Doğru olduğunu test etmek için arkadaşlar öyle söylüyorum. Çünkü bir sıra iki sıra geniş yaptığımız zaman biraz geniş oluyor. Şalvar görünümü oluyor. 2 sıra falan yaptığımız zaman. Tabi isterseniz öyle geniş de yapabilirsiniz. Şimdi burada 17 sıra ördükten sonra döndüm. Yine 4 tane ilmek kaydırmayı yapıyorum. Arka loplarından 2, 3, 4 tane ilmek kaydırma yaptım. Sık iğne yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne ördüm. Şimdi burada paçayı, diğer paçayı ayıracağız, başlayacağız. 15 tane zincir çekeceğim. 2, 15 tane zincirimi çektim. İkinci zincirden başlıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane ilmek kaydırma yaptım. Şimdi sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, zincirlerin tek kanatlarına batıyoruz. 9, 10 tane burada yaptım. Bakın bu şekilde 10 tane yaptım. Şimdi 7 tane burada yapmıştık. Onun üzerine batarak devam ediyorum. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Toplam 17 paçada sık iğnemiz var. Yine 4 tane ilmek kaydırmayı, bir tane daha var. Bir zincir çekip dönüyorum. Yine 4 tane ilmek kaydırma yapıyorum. 2, 3, 4. Sık iğnelerime devam ediyorum. 17 tane sık iğne yapacağım. Bakın burada yine bir sıra yapmış oldum. Bu ikinci sıram. Buraya 17 tane sık iğne yaptıktan sonra bakın şöyle, burada yine 4 dönüp dönmeden 4 tane ilmek kaydırma yapacağım. Döneceğim, 4 tane daha yapacağım. Böyle yine aynı burayı ördüğümüz gibi. Şimdi ikinci sıradayım ben. Burayı da 17 sıra yapacağız toplam. İkinci sıradan başlayacağım. 17 sıra toplam yapacağım. Aynı bu paça gibi. Bu şekilde tamamlayıp geleceğim. 17 sıra bu paçayı da ördüm. Diğeriyle aynı sayıda sıra sayısı. Şimdi bakın yine bu tarafta bitti. İpin olduğu yerde. Şimdi dönüyorum. 4 tane ilmek kaydırma yapıyorum. 2, 3,
4 tane ilmek kaydırma yaptım. Sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğne yaptıktan sonra burada birleştirme yapacağım. Bakın burada böyle bu tarafa alıyorum. Şuradan sayacağım. 4 tane ilmek kaydırma, sonra 1 2 3 4 5 6 7 şu sık iğnenin dibine, zincirin içine arkadan batacağım. Şöyle şuradan göstereyim. Şuraya batacağım. Yalnız şuraya batıyorum, bakın. Buradaki sık iğneye ve arkadaki zincire geçirip ilmek kaydırma yapıyorum. Buraya geçirdim. Arkadaki zincirin içine sırayla atlamadan burada 7 tane, 2 oldu. 3 4 5 6 7 tane ilmek kaydırmayı yaptım. Devam edeceğim. 4 tane daha yapacağım. Tek kanadına batıyorum. Arkadaki de zincir kanadı zaten. 2 üçüncü, son. Burada da son zincire batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip burada ipimi keseceğim. İğne ile de dikmeniz mümkün. Ben bu şekilde birleştirdim. Bakın iç tarafı böyle tam, örnekte tam denk geliyor. Hiç eki belli olmuyor. İç tarafa denk geliyor. Böyle birleştirince. Şimdi paçaları birleştireceğim. Şöyle yapıyorum. Yine ipimi alacağım. Buradaki ilk sık iğneye, karşıdaki ilk zincire tığımı geçirip bir zincir çekiyorum. Şimdi karşılıklı birleştireceğim. Bu ipi bir üstten, tığın üstünden geçireceğim, bir altından geçireceğim. O zaman orada gizlenmiş olacak. Bakın tek halkasını alıyorum. Şimdi alttan, altta kalacak. Buradaki sık iğnelerin tek halkasını alıyorum. Bu tarafta zaten zincir var. Şimdi buraya alıyorum. Dediğim gibi iğne ile de dikebilirsiniz. Gevşek gevşek yapalım. Çok sıkmayalım bu ilmek kaydırmaları.
Şimdi iplerimi gizleyeceğim. Bu ipleri iğne ile içeri gizleyeceğim ve tersine, burası ters yüzü arkadaşlar, birleştirdiğimiz yer, yüzünü çevireceğim. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi ben burada 70 tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Burası dikişsiz olan kısım, şurası dikişli bakın. Ama farkı yok. Bakın gerçekten düzgün bir birleşme oluyor. Şimdi şuradan bakın sık iğne ile ilmek kaydırmanın arasındaki sıraya bir alttan bir üstten, her iki sırada bir bu şekilde geçireceğim. Buradan böyle geçirip buraya kadar geleceğim. Şimdi pantolonu giydirdim. Üzerine minik bir tişört öreceğim. Krem rengi ipimi aldım. Alize Cotton Gold 62 Color 62. Şimdi yine düğümlüyorum. 24 tane zincir çekeceğim. 24 tane zincirimi çektim. Hemen ikinci zincire batıyorum. 1 2 3 tane sık iğne yaptım. Sıradaki boşluğun içine çift yapıyorum. Devam ediyorum. Tek tek 2 tane öreceğim. 1 2 2 tek, çift 2 tek yaptım. Tekrar çift yapıyorum. 2 tane örüyorum. Çift 2 sık iğne. Tekrar çift 2 sık iğne, tek tek çift 2 sık iğne, 5 kere çift 2 sık iğne yaptım. İlk başta 3 sık iğne, sonra çift 2 sık iğneyi 5 kere yaptım. Şimdi tekrar çift yapıyorum ve kalan 4 tane sık iğnemi örüyorum. 1 2 3 4 sık iğnem kaldı burada. Onları da ördüm. Sayım 29 sık iğne oldu arttırmalarla birlikte. Şimdi bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Arka loblarına batacağız. Bluzda da arka kanatlarına batacağım. 1 2 3 4 tane ördüm. Çift yapıyorum sıradaki boşluğa. 4 tek
bir çift ama hep arka loblarına batıyoruz. Tekrar 1 2 3 4 tek örüyorum. Bir tane çift yapıyorum. 4 tek bir çift. 2 oldu. Bu 4 tek bir çifti 5 kere yapacağım. 2 3 4 tek bir çift. 3 oldu. 1 2 3 4 tek bir çift. 4 oldu. 1 2 3 4 tek bir çift. 5 kere 4 tek bir çift yaptım. Sıra sonunda 4 tane sık iğnem kaldı. 3 son 4. sık iğnemi de yaptım. Bir tane zincir çekiyorum, döndüm. Şimdi bir sıra hiçbir işlem yapmadan, arttırma eksiltme yapmadan bir sıra yine arka loblarına batarak 34 sık iğneye çıktı sayım. 34 sık iğneyi arka loblarına batarak bir sıra öreceğim. 34 sık iğneyi bir sıra ördüm. Bir tane zincir çekip dönüyorum. Burada 1 2 3 4 5 6 tane sık iğne ördüm. 4 tane zincir çekiyorum. 3 4 zincir çektim. 7 tane boşluk atlayacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8. boşluğun yine arka loblarına batıyoruz. Arka lobuna battım. 7 boşluk atladım. 8.'ye battım. Buraya bir tane daha yapıyorum. Çift yapıyorum. Şimdi devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 tane ördüm. Sıradaki boşluğa yine çift yapıyorum. 2 tane. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Atlıyorum. 2 4 6 7 tane atladım. 8.'ye battım. 1 2 3 4 5 ve 6 sık iğnemi yaptım. Şimdi sayım. Şimdi yine arka loblarından her bir sık iğnenin üzerine bir tane yaparak 3 4 5 6 zincirlerin üzerine de 4 tane yapacağım. 1 2 3 4. Şimdi ön kısımdan 10 tane örüyorum. 9 10. Yine zincirin üzerine 4 tane 2 3 4 6 tane sık iğnem kaldı. Onları da yapıyorum. 2 3 4 5 6 sıramı tamamladım. Şimdi sayım 30 sık iğne. Bir zincir çekip dönerek 30 sık iğneyi 4 sıra daha öreceğim. 1 2 3 4 sıra daha 4 sıra daha 30 sık iğne örüp boyunu tamamlayacağım. 4 sıra ördüm. Bir tane zincir çektim ve ipimi kestim. Bunu gizleyeceğim.
Şimdi ben bir tane kolunu ördüm. Tek kolunu. Diğerini de aynı şekilde öreceğiz. İkisi de aynı. Ben birini ördüm. Şimdi kazağımızın ön yüzü burası. Ters olacak. İlk sıra ters görünümlü olacak. Yani şu görünümü yakalamak için bakın bu tarafını da yapabilirsiniz ama bu tarafta ilk sırada şu çıkıntılar olmuyor şu sırada. O yüzden burası sık iğnelerin ön yüzü bakın. Arka yüzünü yapıyorum ben. Kazağın ön yüzü olarak. Bu şekilde. Şimdi diğer kolu göstereceğim. Aynısından diğerini de yapabilirsiniz. İpimi alıyorum. Şöyle ortasından 2 sık iğne, bu 4 sık iğne vardı burada, 4 zincir vardı. 2 tanesini buradan örüyorum. 2 tane sık iğne. Şu ipi biraz yürüteceğim. Daha sonra şuraya batıyorum bir tane daha arkadaşlar. Bunu atlıyorum. Şuna batıyorum. Yani buraya zaten batılmış. Şuraya batıyorum. Şimdi şu kol kısmında 7 tane sık iğnem var. Arka lobdan batıyoruz bakın arkadaşlar. Arka lobdan. Yine sık iğnelerin arkasına batıyoruz. Bu koldan da 7 tane öreceğim. 3 4 5 6 7. Şu kısma da bir kere daha batıyorum. Buraya batıyorum bir tane. 8. 3 tane de burada vardı. 9, 10, 11 oldu. Sayım 11 sık iğne oldu. Burada 2 tane zincirin üzerine sık iğne yapacağım. 2 zincir var burada. Bakın burada. 2 tane de oraya batıyorum. Toplam 13 sık iğne çıkarmış oluyorum kol evinden. 13 tane sık iğne ördüm. Bir zincir çekip geri dönerek öreceğiz. Şu görüntüyü yakalamak için geri dönmemiz gerekiyor. Geri döndüm. İkinci sırayı yapıyorum. Aynı şekilde arka loblarına batarak 13 sık iğne yapacağım. On üç. 13 tane sık iğne yaptım. Şimdi ilk sık iğneye bağlantı yapıyorum. Şurada ilk sık iğne. İlmek kaydırma yaptım. Bir zincir çekip yine kolu döndüreceğim. 4 sıra öreceğiz toplam. 2 sıra ördüm ben. Şimdi 2 sıra daha öreceğim. Üçüncü sırayı örüyorum. Buraya gelip bağlayacağım. Sonra tekrar geri dönüp iç kısımdan öreceğim. Toplam 4 sıra olacak. Bakın 1, 2, 3, 4 sıra. Şimdi 2 sıra daha aynı şekilde geri dönerek yalnız. Şimdi bunu tamamlayacağım. Dediğim gibi ilmek kaydırma ile bağladıktan sonra geri dönüp iç kısımdan 13 sık iğne yapıp ilmek kaydırma ile bağlayacağım ve ipimi keseceğim. İpliklerimi temizledim. Şimdi ben silikonla yapıştıracağım çıt çıtlarımı. Dikebilirsiniz arkadaşlar. İstiyorsanız ama bu metal çıt çıtlar silikonla sağlam oluyor. Gayet sağlam oluyor. Ben onları yapıştırıyorum. Şimdi önce belirliyorum. Geri dönüşü yok. Bir kere sıktığınız zaman yapıştırdığınız zaman hemen çıkarmadıktan sonra bir 10-15-20 saniye sonra tamamen yapışmış oluyor arkadaşlar. Bakın ben biraz bekledim de çünkü yoğun aynı yere yoğun damla şeklinde sıktım. Hemen 5-10 saniyede iyice kuruyacaktır.
Şimdi diğerini de yapıyorum. 2 tane çıt çıt yeterli. Zaten minicik bir kazağımız var. Şimdi diğer parçaları da kapanacak parçayı, alta gelecek parçaya, bunları buraya yapıştırdım. Şimdi iç kısma dikebilirsiniz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar soruyorlar hani sağlam oluyor mu diye. Silikondan olabilir. Bazı silikonlar hani yapışmayabilir, bilmiyorum. Benim silikonlarım eskiden kalma olduğu için gayet güzel tutuyor ve çıkmıyor. Ama plastik olanlar, plastik çıt çıtlar yapışmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yapışıyor ama tekrar geri çıkıyor. Şimdi diğerini de evet. Bir iki dakika sonra iyice sağlamlaşacak ve çıt çıtlayacağım. Şimdi yoğun sıktığım için bir noktaya biraz bekleyeceğim. 2-3 dakika sonra tamamen kurumuş olacak. Çıt çıtlarım tamamen kurudu. İsterseniz içine de hafif böyle pantolonu lastiği görünsün istiyorsanız şöyle dışarı çıkarabilirsiniz. Ya da üzerine de olur. Böyle. Kız için arkadaşlar askılı kolsuz bir model göstereceğim. Onu da göstermiş olayım. Ama bunu da yapabilirsiniz. Kız için de uygundur. Unisex kıyafetler zaten bunlar. Hem kız hem erkeği olabiliyor. İsterseniz bundan yapabilirsiniz. İsterseniz şimdi göstereceğim. Askılı bluzdan da yapabilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Önce düğümlüyorum. 32 tane zincir çekeceğim. 32 tane zincirimi çektim. Şimdi ikinci zincirden başlıyorum. 4 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 sık iğne. Sıradaki boşluğa 3 tane yapacağım. Aynı yere 3 sık iğne yapıyorum. 2 3 arttırmalarımızı 3 sık iğne aynı yere batarak yapacağım. Şimdi 6 tane örüyorum tek tek. 2 3 4 5 6. Yine sıradaki zincirin içine 3 tane yapıyorum. 1 2 3. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğne ördüm. Sıradaki boşluğa yine 3 tane yapıyorum. 1 2 3 tane. Devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 tane ördüm.
sıradaki zincire 3 tane yapıyorum. 2 3. Yine tek tek örüyorum. 1 2 3 4 tane sık iğne örüp ilk sıramı bitirdim. Şimdi bir zincir çekip geriye dönüyorum. Arka lobdan öreceğiz yine aynı bu modelin oluşması için arka lobdan yapacağız sık iğnelerimizi. 1 2 3 4 5 6 tane arka lobdan ördüm. 1 2 3 tane zincir çektim. 8 tane boşluk atlayacağım. 2 4 6 8 atladım. 9'uncunun içine batıyorum. Buradan 11 tane sık iğne öreceğim. 2 11 tane sık iğne yaptım. Yine 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Yine 8 tane boşluk atlayacağım. 2 4 6 8 9'uncuya batıyorum. 1 2 3 4 5 6 birleştirmiş oldum. Kolları ayırdım. Şimdi bu sırada zincirlerin üstüne de örerek dümdüz öreceğiz. 2 3 4 5 6 tane ördüm. Zincirin üzerine geldim. 1 2 3 tane zincir vardı burada. 3 tane sık iğne yaptım. Buradan devam ediyorum. Önden 2 3 burada da 11 tane sık iğnemiz var. 10 11 sık iğnemi yaptım. Zincirin üzerine geldim yine. 1 2 3 tane de zincirin üzerine ördüm. 6 sık iğnemi yapıyorum. Hep arka lobdan öreceğiz bunu da. 4 5 6. Şimdi bir zincir çekip dönüyorum. Dümdüz 4 sıra daha öreceğim. Aynı sayıda. Burada 29 tane sık iğnem var. Böyle geri döneceğim. Arka loblarına batarak 29 sık iğneyi 4 sıra daha öreceğim. 1 2 3 4 sıra daha dümdüz örüp bitireceğim. Buna kol yapmıyorum arkadaşlar. Bunun böyle görünüşü askılı gibi olacak. İstediğiniz modelden yapabiliriz. Şimdi bunu 4 sıra daha yapıp geleceğim. İpliklerimi temizleyeceğim. Çıt çıtlarımı dikeceğim ve geleceğim. İkisinin de bluzları hazır arkadaşlar. Çıt çıt diktim, yapıştırdım ben. Dediğim gibi isterseniz dikebilirsiniz. İsterseniz içine sokabilirsiniz. Nasıl hoşunuza gidiyorsa. Böyle zaten kısa, dışında da durabilir. Şimdi peruğunu yapacağım. İpim kahverengi. Aynı bu bebeğin saç renginde. Kod numarasını yazacağım üstte arkadaşlar. Ayrıca açıklama kısmına da malzemelerin detaylarını yazıyorum videonun altına. Şimdi sihirli halka yaptım. Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 sık iğnemi yaptım. Sıkıştırıyorum.
ilk sık iğnenin içine batıp ilmek kaydırma ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Sıralarımızı ilmek kaydırma ile birleştireceğiz arkadaşlar. Hemen dibine batıyorum. Çift yapıyorum. 6 tane çift yapacağım bu sırada. 6 sık iğnem var 6 sırada. İlk sırada. Şimdi 3. çifti yapıyorum. Aynı yere 2 tane. 4. Biraz koyu kahve görünmüyor ama yine de anlatmaya çalışıyorum. 5. 6. çifti de yaptım. Şimdi bakın burada ilk sık iğnenin içine tığımı geçirip ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Bir tane zincir çekip aynı yere batıyorum. Bir tek yapıyorum. Yanındakine çift yapıyorum. Bir tek, bir çift şeklinde 6 kere arttırma yapacağım. Bir tek, yanındakine çift. Bir tek, yanındakine çift. 3 oldu. Bir tek, bir çift. 4 oldu. Bir tek, bir çift. 5 oldu. Bir tek, bir çift. 6 kere arttırmış oldum. Yine ilmek kaydırma ile ilk sık iğneye bağlantı yaptım. Bir zincir çektim. Sayım 18 sık iğne oldu. Şimdi bir zincir çekmiştim zaten. Şöyle biraz gevşelteyim. 10 tane zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Üçüncü zincirden başlayacağım. Bakın 1, 2, 3. zincirden başlayacağım. Üzerine doluyorum ama 1, 2, 3. zincire battım. Tekli trabzan. Üzerine doladım. 2, 3, 4. Üçünü birlikte çekiyoruz. Tekli trabzan böyle oluyor. 5, 5.'yi yapıyorum. 6, 7, 8 tane tekli trabzan yaptım. Hemen bakın dibindeki sık iğneye, sıradaki sık iğneye bağlantı yapıyorum ilmek kaydırma ile. Şimdi burada 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Üzerine doluyorum. 3. zincirden başlayıp yine tekli trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane tekli trabzan oluyor. 8 zincir, 6 tekli trabzan. Şimdi hemen yanındaki halkaya yine ilmek kaydırmayla bağlantı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. 3. zincire batıyorum. 3, 4, 6 tane tekli trabzan yapıyorum. Bu öndeki kahküllerini 4 tane yapacağım. İkinciyi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi şu bir tanesi uzun arkadaşlar. 10 zincir. Şu baştaki ilk yaptığım 10 zincir ve 8 tekli trabzan. Bu da 8 zincir 6 tekli trabzan. 2 tane yaptım. Şimdi 2 tane daha yapacağım bundan. 8 zincir 6 tekli trabzan.
Bunlar 4 tane oldu. 8 zincirle yaptıklarım. Bu 10 zincirle bir tane. Şimdi buraya bir tane daha 10 zincir çekeceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekip 3. zincire batıyorum. Tekli trabzan, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yine tekli trabzan yaptım. Yan tarafa ilmek kaydırma ile birleştirdim. Bunu da yaptım. Yandakiler biraz uzun arkadaşlar. Şimdi burada 20 tane zincir çekeceğim. 4, 9, 20 zincir. Yine 3. zincirden başlıyorum. 18 tane zincirin sonuna kadar 18 tane yapacağım. Buraya kadar yapıp geleceğim. 18 tane tekli trabzan yaptım. Hiç atlamıyoruz arkadaşlar. Burada hemen dibine sıradaki sık iğneye bağlantı yapıyoruz. Hiç atlamıyoruz sık iğneleri. Burada 18 tane sık iğnem vardı son sırada. 18 sık iğnenin 6 tanesine yaptım. Bununla birlikte 7 tane oldu. 2, 4, 6 tane. Şu öndekiler 6 tane oluyor. Bu uzun olanlar 12 tane olacak. 20 zincir, 3. zincirden başlayıp 18 tane tekli trabzan, 12 tane olacak. Bir tanesini yaptım. 11 tane daha buraya kadar yapıp geleceğim. Çünkü 18 sık iğnemiz var zaten altta. 6 tanesine bu kısaları yaptım. Bakın 2, 4, 6. Bu uzunlar 12 tane olacak. 20 zincir, 18 tekli trabzan. Tamamlayıp geleceğim. Peruğu tamamladım. Bu şekilde 12 tane uzun saç teli yaptım. Şimdi burada ipimi biraz uzun keseceğim. Dikeceğim peruğumu. Son ilmek kaydırmayla birleştirip bir zincir çekiyorum ve biraz 35-40 santim kadar uzun keseceğim. Buradaki sihirli halkanın ipini içeriye çekeceğim arkadaşlar. Çünkü ters yerleştireceğim. Bu tarafa çektim. Bakın peruğun ön yüzü burası. Ama ben ön yüzünü içeri getireceğim. Şöyle. Ters yüzü buraya gelecek. Yüze gelecek. Ortaya iğneyi batırıyorum. Kafanın da ortasına. Şimdi şu en kısa parçaları 4 tane parçayı ortada bırakıyorum. Şu kısa parçaları, yani bunlardan uzun olan parçaları yan tarafta şu şekilde sabitliyorum. Bu önde 4 tane kısa kahkülü serbest bırakacağım. Şöyle biraz bunu biraz daha şöyle yapayım. Eşit olsun. Bunları sabitleyeceğim. Bunlar serbest kalacak bu şekilde. Sonra yandan bu ipimi
Şöyle dışarıya çıkarayım. Uçlarını dip dibe yapın arkadaşlar. Burası mesafesi dar olduğu için dip dibe, hatta üst üste yapabilirsiniz bazılarını. Diğer taraftan devam edeceğim. Şimdi buna iğne takacağım. Önce şu kısımdan tepesini kenarlarından sabitleyeceğim. Önce geriye bir iki sık iğne, sonra ileri. Böyle dikeceğim buraya kadar. Burayı diktikten sonra saçların uç kısımlarına geçiyorum. Böyle arkadaşlar, burada bütün saç tellerinin uçlarını tutturarak benim ipim bitti. Tekrar ip takıp böyle dikeceğim. En son şurayı da dikip bitirip geleceğim. Saçı tamamladım. Şuralarından tutturdum. Ara ara da şuradan küçük küçük buralardan da tutturabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir iki tanesine iğneyle tutturdum. Erkek bebeğimizin saçı böyle oldu. Kız bebeğimiz de bu şekilde. Şimdi şapka yapacağım. İkisine de aynı yapacağım. Yalnız süslemelerini farklı yaparak erkek ve kız farkını oluşturacağım. Şimdi tabanımız aynı. İki tane. Bir tanesini ördüm ben. Şimdi bir tane daha öreceğim. Aynı tabanda.
şapka yapacağız. Yine krem rengi ipimi alıyorum. 62 kod numarası. Yine tığım 2 milim. Sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne. 3 4 5 6 sık iğne yaptım. Halkayı sıkıştırdım. İlmek kaydırma ile birleştireceğim şapka boyunca. İşaret kullanmayacağım onun için. İlk sık iğneye, bakın ilk sık iğne burada. İlk sık iğnenin içine batıp ilmek kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Hemen aynı boşluğa batıyorum, çift yapıyorum. Sırayla devam ediyorum. Çift yapmaya. İkinci çift, üçüncü, dördüncü çift, beşinci. Her sırada 6 kere arttırma yapacağım. İlmek kaydırma ile birleştirdim. Bir tane zincir çektim. Bu halkayı güzelce sıkıştırın. İpi çekip. Şimdi üçüncü sıradayım. Bir tek yapıyorum. Bağlantı yaptığımız yere batıyoruz arkadaşlar. İlk sık iğneye, yanındakine çift. Bir tek, bir çift şeklinde 6 kere yapacağım. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Bir çift. 6 kere bir tek, bir çift yaptım. Yine ilmek kaydırarak birleştirdim. Üçüncü sıramın sonunda sayım 18 oldu. Şimdi dördüncü sırada bir, iki tek örüyorum yan yana. Üçüncüye çift yapıyorum. İki tek, bir çift. Bunu 6 kere yapacağım. 2 tek, bir çift, 2 tek, bir çift şeklinde 5 kere daha yapacağım. Bir kere yapmıştım. Toplam 6 kere arttırıyoruz arkadaşlar. 6 kere 2 tek, bir çift yapmış olacağım. Tamamladım. İlmek kaydırma ile birleştirip bir zincir çektim. Bu sırada da 3 tek, bir çift yapacağım. 3 tek, bir çift. 6 kere 3 tek, bir çift yapıp geleceğim. Tamamladım. 6 kere 3 tek, bir çift yaptım. İlmek kaydırma ile birleştirdim. Bir zincir çekip 6. sırama başlıyorum. 1 2 3 4 tane ördüm. Sıradakine çift yaptım. 4 tek, bir çift şeklinde yine toplam 6 kere arttırıp buraya kadar geleceğim. Tamamladım. 6 kere 4 tek, bir çift yaptım. İlmek kaydırma ile birleştirdim. Bir zincir çekip 7. sırama başlıyorum. 1 2 3 4 5 tane ördüm. Sıradakine çift, 5 tek, bir çift şeklinde yine 6 kere arttırıp geleceğim. Tamamladım. 5 tek, bir çift yaptım. Sayım bu sıra sonunda 42 sık iğneye çıktı. Şimdi 42 sık iğneyi dönerek 2 sıra hiçbir işlem yapmadan öreceğim. 2 sıra daha örelim. 42 sık iğneyi 2 sıra ördüm. 8 ve 9. sıralar. Şimdi 10. sıradayım. Hemen buradan başlıyorum. 1
2, 3, 4, 5, 6 tane ördüm. Arttırıyorum. 6 tek bir çift şeklinde yine 5 kere daha toplam 6 kere arttırıp geleceğim. Arttırdım. 6 kere 6 tek bir çift. Yine birleştiriyorum. Bir zincir çekip 2 sıra daha 48 sık iğne öreceğim. Sayım 48 sık iğneye çıktı. Şimdi 2 sıra daha 48 sık iğne örüp geleceğim. 2 sıra 48 sık iğne yaptım artırmadan sonra. Yine birleştirdim. Şimdi hemen dibine batıyorum. 2 tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra çift yapıyorum. 2 tek bir çift. Burada arttırma yapacağım 6 tane fakat yerleri farklı olacak. Şöyle önce 2 tek bir çift yaptık. Sonra devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ördüm. Çift yapıyorum. 7 tek bir çift 5 kere yapacağım. Önce 2 tek bir çift, 7 tek bir çifti 5 kere yapacağım buraya kadar. Sonra kalan 5 sık iğnemi öreceğim. 4 kere daha arkadaşlar. Bir tanesini yaptım. 4 kere daha 7 tek bir çift yapıp geliyorum. 5 kere 7 tek bir çift yaptım. Burada 5 tane sık iğnem kaldı. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğnemi yaptım. Yine birleştiriyorum. Bir zincir çektim. Şimdi burada 4 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4 sık iğne. Zaten arkadaşlar şuraya yazıyorum sıraların sayılarını. Oradan da takip edebilirsiniz tabii ki. Ekranda görünüyor. Şimdi 4 tane tek yaptım. Sıradakine çift yaptım. 4 tek bir çift. Daha sonra 8 tek bir çift yapacağım 5 kere. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tek yaptım. Sıradakine çift yaptım. 8 tek bir çifti 5 kere daha yapıp 4 kere daha arkadaşlar. Burada bu 8 tek bir çifti toplam 5 kere yapacağım. Yine buraya kadar yapıp geleceğim. 5 kere 8 tek bir çift yaptım. Burada 4 tane sık iğnem kaldı. Onları da örüyorum. Sayım 60'a çıktı arkadaşlar. Bir alt sırada 54 sık iğneye çıkmıştı şu sırada. Bu sırada da 60 sık iğneye çıktı. İlmek kaydırmayla birleştirip bir zincir çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptım. Sıradakine çift yapıyorum. 6 tek bir çift. Şimdi devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ördüm. Çift yapıyorum. 9 tek bir çifti 5 kere yapacağız toplam. Yine burada 3 sık iğne kalıncaya kadar 9 tek bir çift yapıp geliyorum. 5 kere 9 tek bir çift yaptım. Burada 3 sık iğnem kaldı. Onları örüyorum. Sayım 66 sık iğneye çıktı. Yine birleştirip bir zincirimi çektim. Son sırayı yapacağım. Son sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ördüm, çift yapıyorum. Şimdi burada 2 kere daha arttırma yapacağım. Toplam 3 kere bu sırada arttırma yapacağım. 21 tane örüp arttıracağım. Tekrar 21 tane örüp arttıracağım. Şimdi örüyorum buradan 21 tane. Yirmi, 21 tane ördüm, çift yapıyorum.
Tekrar aynısını yapacağım. 21 tane öreceğim. ...21 tane ördüm. Çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar 13 tane sık iğne kaldı. Yapıyorum tek tek. Yine birleştiriyorum, ilmek kaydırma yapıp bir zincir çektim, ipimi kestim. Şimdi bu ipi iğne takıp şuralardan ta buraya kadar geçireceğim arkadaşlar. Sonra bu ipi de gizleyeceğim içeriye. Tabanımız hazır. Bakın bu şekilde. Şimdi erkek şapkasını, bu pantolonu ördüğüm renkle şu kısımdan, bakın ikinci sıraya, ikinci sıranın dibine batıp tığımı geçirdim. İlmek kaydırma yapacağım. Yalnız şöyle her sık iğnenin dibine batıp ilmek kaydırma yapacağım. Bu şekilde devam edeceğim. Bakın şöyle buradan batıyorum. Buradan ipi alıp ilmeği kaydırıyorum. Buraya kadar tamamlayıp geleceğim. Şimdi 2 tane kaldı. 1, sonuncuyu yapıyorum. 2. Şimdi tığımı alttan ilk başladığım noktaya çıkardım. Ve bunu aşağıya çekiyorum. Aşağıya çektim. Burada bırakıyorum. İkinci sıraya geçiyorum, bir üst sıraya ve orada bıraktığım ilmeği yukarı çekiyorum. İkinci sıraya böyle geçmiş oldum arkadaşlar. Şimdi yine buradan, buraya tığımı geçirmiştim, alttan alarak devam edeceğim. Böyle ikinci sırasını da yapacağım. Buraya gelince birleştirip ipi keseceğim arkadaşlar. Ben şimdi tamamlayıp geliyorum. Buraya geldim. Son ilmek kaydırmamı yapıyorum. İpi kestim. Şuradan yine arkadan tığımı geçirip içeri aldım. Şimdi bu ipleri iğneyle buralara geçireceğim arkadaşlar. Şu kısma ve bu kısma temizleyeceğim. Şapkamız bitti. Çok sevimli oldu bence. Kız şapkamıza da çiçek yapacağım. Onun da kenarına buraya bir çiçek yapacağım. Onu da hemen göstereceğim size. Onun da eşofmanın renginden bir çiçek yapacağım. Şöyle sihirli halka yapıyorum yine. 5 tane sık iğne yapıyorum içine. 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Sıkıştırıyorum.
ilk sık iğnenin içine ilmek kaydırma yaptım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Şimdi bakın şu ilmek kaydırma yaptığım sık iğnenin arka lobuna batıyorum. Üzerine doladım. Bir de şuraya çekiyorum 2 kere. Trabzan yapıyorum. 2 kere de çekiyorum. Üzerine doluyorum. Aynı yere batıyorum. Biraz uzatarak 2 kere de çekiyorum. Şimdi topluyorum. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Yandaki halkaya geçeceğim. Bakın. Yandaki halkaya battım. İlmek kaydırma yaptım. Tekrar 1 2 3 4 tane zincir çektim. Üzerine doladım. İlmek kaydırma yaptım. Aynı yere batıyorum arkadaşlar. Aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum ama şurada bir tane daha çekiyorum. Böyle çekiyorum. Bir tane daha yarım bırakıyorum trabzanı ve topladım. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Zincir çektikten sonra yan halkanın yine arka lobuna ilmek kaydırma yapıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum yine ve aynı yere batıyorum. Bu şekilde 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Topladım. 1 2 3 4 tane zincir çekip yan halkaya geçiyorum. Ve ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar 1 2 3 4 tane zincir çekip üzerine doluyorum. Aynı boşluğa batıyorum. 1 2 kere de yarım topluyorum. Aynı yere batıp sonra topluyorum. 3 4 zincir. Şimdi yan halkaya geçiyorum. Son yaprağımı yapacağım. 1 2 3 4. Aynı yere battım. 1 2 kere de çektim. Sonra topladım. 1 2 3 4 zincir çekip ilk battığım yere, yani birleştirdiğim yere şöyle arkadaşlar şu ilmek kaydırma yaptığım halkanın arkasına, bakın burada ilk başta birleştirirken ilmek kaydırma yapmıştım, onun arkasına batıyorum. İlmek kaydırma yaptım. Bakın burada 5 tane yaprağımız oluştu. Şimdi burada ön halkaları kaldı. 5 tane halka kaldı arkadaşlar. Burada ilki. Bakın ona batıyorum. İlmek kaydırma yapıp 1 2 tane zincir çektim. Üzerine dolayıp aynı boşluğa batıyorum. Şöyle yarım trabzan yapıyorum. Tekrar üzerine dolayıp aynı boşluğa batıp yarım trabzan yapıyorum ve üçünü birlikte topladım. 1 2 tane zincir çekiyorum. Şimdi yandaki halkaya geçeceğim. Bakın şuradaki halkaya batıyorum. İlmek kaydırma ile birleştirdim. 1 2 tane zincir çektim. Aynı boşluğun içine yine 2 tane yarım trabzan yapacağım. Topladım. 1 2 zincir. Bakın burada önde kalan halkaları zaten belli. Bakın buna birleştirdim. 2 zincir çekip aynı boşluğun içine 2 tane yarım trabzan yaptım.
toplayıp 2 zincir çektim. Şimdi yine yan taraftaki halkaya geçiyorum. 1 2 aynı yere 2 tane ikili trabzan yarım yapıp 2 zincirimi çektim. Sonuncuyu yapacağım, bakın. Şuna batıyorum. 1 2 zincir. İki zincir çekip şuraya ilk başladığım yere ikinci sıradaki ilk başladığım noktaya ilmek kaydırma yapıp bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi bakın böyle. Şimdi bu ipi son bitirdiğim ipi şuradan tığımı geçiriyorum. Bakın buraya. Arkaya çektim. Ama bir teli kaldı. Onu da çektim. Diğer halkayı da halkanın ipini de sıkıştırıyorum güzelce. Bakın çiçeğimizin ana gövdesi bitti. Ortasına bir de tomurcuk yapacağım. Bakın bu şekilde. Krem rengi ipimi aldım. Şöyle 3 tane zincir çektim. Şöyle biraz uzatıyorum. Üzerine doladım. Ortadaki zincire, ikinci zincire battım, bir çektim arkadaşlar. Bir daha doladım. Aynı yere batıp çektim. Ve burada bunları topladım. Bir tane zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi şöyle kıvırıp tığımı ortaya geçirdim. Bu iki ipi de tığa takıp arkaya geçirdim. Şimdi burada iki pembe, iki tane de beyaz ipim var. Şöyle ayırıyorum birer tanelerini ve burada düğümlüyorum. Önce bunu düğümlüyorum. Sonra diğer ikisini ortadaki tomurcuk da bu şekilde olmuş oldu. Şimdi buradaki ipleri şapkaya geçireceğim. Çiçeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şapkanın üzerinde daha güzel görünecek. Burası ek kısmı, o arkaya gelecek. Şuraya bakın çiçeğimiz böyle. Şuraya hemen tığımı geçiriyorum. İki sık iğne bu tarafına yine geçirdim. Ve burada bağlayacağım bunları. Düğüm yapacağım. Sıkıştırıp. Bakın. Sıkıca düğümleyip 3 kere düğümlüyorum. Burada kısa keseceğim. Çünkü geçirince kaba durur.
Bakın çok şeker oldu. Bu da kızımızın şapkası. En son ayakkabıları kaldı arkadaşlar. Onları da yapacağız. Şimdi onlara geçiyorum. Kız bebeğin ayakkabılarını ördüm. Şimdi erkek bebeğinkini de öreceğiz. Aynısı, ikisi aynı. Tekini ördüm ben. İki tek de aynı arkadaşlar. İki tane öreceğiz aynısından. Şimdi başlayalım. Şöyle alayım. Zincir çekerek başlıyorum. Düğümledim. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. İkinci zincirden başlıyorum. 1 2 3 4 tane ördüm. Son boşluğun içine 3 tane yapıyorum. Şöyle ipi çevirelim. 2 3 tane son boşluğun içine sık iğne yaptım. Zincirin diğer tarafına geçip örüyorum. 2 3 tane sık iğne yaptım. Son boşluk burada, oraya çift yapıyorum. 2 tane yaptım. İlk sık iğnenin içine batıp ilmek kaydırmayla birleştirdim. Bir zincir çekip ikinci sıraya başlıyorum. İlk boşluğun içine çift yapıyorum. Devam ediyorum. 1 2 3 tane ördüm. Burada aynı boşluğun içine 3 tane yapmıştık alt sırada. O 3 sık iğnenin her birine çift yapıyorum. Birinci çifti yaptım. İkinci çifti. Bu da 3. 3 tane arka arkaya çift yaptım. Devam ediyorum. Yine 1 2 3 tane sık iğne yaptım. 2 boşluğum kaldı. Her birine çift yapıyorum. 2 tane arka arkaya çift yaptım. Sıranın sonuna geldim. Sayım bir önceki sırada 12 idi. İlk sırada, bu sırada 18 sık iğneye çıktı. Yine ilk sık iğneye bağlantı yapıyorum. İlmek kaydırma ile bir tane zincir çektim. Sayım 18. Şimdi hemen battığım yere arka lobuna batarak sık iğne yapıyorum. 1 2 3 arka loblarına batıyoruz. Blosuna batıyoruz. 4. Bu şekilde 18 tane öreceğim. ...18 tane sık iğnemi yaptım. İlk sık iğneye bağlantı yapıyorum ilmek kaydırma ile. Bir tane zincir çekip yeni sırama başlayacağım. Sayım 18. Bir sıra daha 18 sık iğne örüp geleceğim. 18 sık iğneyi bir sıra daha ördüm. İlmek kaydırma ile birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere batarak bu sırama başladım. 1 2 3 tane sık iğne ördüm. Eksiltme yapıyorum. 3 tane ördüm. Ön halkalarını alarak eksilttim. 1 2 3
4 sık iğne ördüm. Yine eksiltiyorum. Sıra sonuna kadar 7 tane sık iğnem kaldı. 7. Sıra başına birleştiriyorum. Sayım 16 sık iğneye düştü. 2 tane eksilttim. Bir sık zincir çektim. Aynı yere batıyorum. İlmek kaydırma yaptığım yere. 1 2 3 4 tane sık iğne yaptım. Şimdi eksiltiyorum. Tekrar eksilteceğim. 2 kere arka arkaya eksiltmiş oldum. Sıra sonuna kadar yine örüyorum. 8. 2 tane eksilttim. 14 sık iğneye çıktı sayım. Şimdi ilmek kaydırma ile birleştiriyorum. Şimdi devam ediyorum buradan. Yine ilmek kaydırma yapacağım. 2 3 3 14 tane ilmek kaydırma yaptım. İpimi kesiyorum. Şimdi iğne takacağım buna. Şuradan yandaki halkadan arkaya geçiyorum. İpimi düğümleyip biraz geçireceğim. Şurada düğüm atıyorum. Ayakkabımız bu şekilde. Şu etrafına böyle süsleme yapacağım. Pantolon rengini alıyorum. Burada bulo yaptığımız yer var. Diğer halkaları kalmıştı. Bu sırada şimdi oraya geçiriyorum tığımı. Her bir halkaya batarak ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi bu ipi ilk ilmek kaydırmanın şöyle halkasına geçirdim. Çektim. Şimdi bunu son ilmek kaydırmanın halkasına böyle geçirip bu şekilde aldım. Burada bütünlük oluşması için şimdi iç tarafa aldım. Şuradaki ilk başlangıç ipini de aynı yerden geçirmeyelim arkaya. Biraz arada mesafe olsun ki düğümleyeceğim.
Ayakkabımız hazır. Bebeğimizin ayağına giydirdik. Böylece tamamlandı. İkisi de hazır. Çok şirin oldular. Böylece bu modelinde, bu videonun da sonuna geldim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.